programa Meet the Press, ka sorumutu hamutuk ho média. Oras ne'e daudaun iha ona salaun MTK ou Ministériu Transportes e Komunikasoens, iha RTTL, iha GMN, iha Ajénsia Notisioza Tatoli, iha SM News, iha Media One Timor, iha Sap News, iha Labe TV, iha Timor Post TV, iha STL News, no mós kolega sira husi imprensa, i hanesan mós fulan liubá, ohin ita-nia tópiku atu ita halo diskusaun iha programa Meet the Press ou sorumutu ho imprensa. Ba fulan Jullu nian, tópiku maka reforma administrasaun públika ne'ebé sai prioridade ba nonu governu konstitusionál. Ne'ebé fonte prinsipál ba ohin ita-nia sorumutu ohin, iha Meet the Press fulan Jullu nian maka señór Prezidente Komisaun Funsaun Públika, señór Agostinho Letêncio de Deus. I oras ne'e daudaun, señór Prezidente iha ne'e akompañadu mós husi komisáriu Komisaun Funsaun Públika na'in-rua, ho mós sekretária ezekutiva iha ne'e, ho mós iha ne'e reprezentante husi TIC, husi mós prezidente TLPU, prezidente UPZTL, no mós kolega sira jornalista sira ne'ebé atu halo kobertura. Ouvintes telespetadores, ita-nia tempu hanesan baibain, oras 1 ho balun, ita hahú tuku 4 to'o tuku 5 ho balun, i bele aumenta ba to'o tuku 6. Obrigadu barak ba prezensa, boa tarde ba señór Prezidente, ou señór komisáriu sira, iha ne'e mós Prezidente Konsellu de Imprensa, señór Otélio Ote iha ne'e, i ita hotu hein katak ita-nia enkontru, ita-nia Meet the Press fulan Jullu nian nafatin la'o di'ak, i hanesan baibain, depois señór Prezidente Komisaun Funsaun Públika hato'o perspetiva kona-ba reforma administrasaun públika hanesan prioridade ba nonu governu konstitusionál. Ha'u sei fó tempu uitoan ba kolega sira atu mós halo ka sai dúvidas balun, karik balun sei iha dúvidas, señór Prezidente iha ne'e para atu bele responde. Ha'u hanoin, ouvintes telespetadores, ita hamutuk diretu ho señór Prezidente Komisaun Funsaun Públika, señór Agostinho Letêncio de Deus. Halo favór, señór Prezidente. Di'ak, uluk nanain, Sua Exelénsia, Señór Sekretáriu Estadu Komunikasaun, ba Prezidente Konsellu Imprensa, komisáriu na'in-rua, ba média hotu kedas, rádiu, televizaun, imprensa públika, ne'ebé mak halo bele temi ida por ida, ba konvidadu sira hotu, no liuliu ba maluk telespetadór sira, ne'ebé mak rona hela karik, akompaña hela karik dada lia ida-ne'e, Meet the Press. Ami kontente tebetebes atu fahe ba hotu-hotu, i liuliu mós sira ne'ebé maka hola parte iha asuntu administrasaun públika nian. Ha'u hanoin katak mai ita tau hanoin hamutuk, liuhusi diskusaun sira hanesan ne'e, tantu diskusaun liuhusi instituisaun, ou liuhusi média sira hanesan ne'e, mai ita tau hanoin hamutuk, atu nune'e ita bele lori ba oin programa reforma administrasaun públika. Hanesan ohin Sua Exelénsia Señór Sekretáriu Estadu hato'o, katak programa ida reforma administrasaun públika ne'e nu'udar programa prioridade ida husi nonu governu konstitusionál, no iha ne'ebá temi instituisaun lubuk ida, inklui Komisaun Funsaun Públika, INAP, Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, no instituisaun sira ne'ebé maka relevante ho administrasaun públika, mai ita servisu hamutuk nafatin fó ideias. I hodi Komisaun Funsaun Públika nia naran, apresia tebetebes ba programa ida-ne'e, tanba karik liuhusi programa ida-ne'e, maka hosi ami, hanesan mós parte ida promosaun ba atividade hotu ne'ebé mak Komisaun Funsaun Públika halo, i ao mesmo tempo fahe hanoin, no simu mós hanoin no sujestoens hosi ouvinte sira tomak. Obrigadu. Hanoin, señór Prezidente, bele hahú ho tópiku ida-ne'e. Halo favór. Di'ak, primeiru sei ita ko'alia kona-ba reforma administrasaun públika. Ita hahú uluk ho hanoin uitoan tanbasá mak ita presiza reforma. Ha'u hanoin, reforma, ha'u hakarak atu esplika uluk, dala barak ema konfunde entre reforma ida depois de 60 anos ne'e, ho polítika reforma ne'ebé mak Komisaun Funsaun Públika halo. Iha reforma, ita sempre mai ho hanoin ne'e katak melloramentu. Saida maka ita iha ona, ita hadi'a, ita reajusta, ita mellora, atu nune'e kondisoens administrasaun públika nian sempre iha nafatin, responde nafatin ba ezijénsia atuál. I reforma, kuandu ko'alia kona-ba polítika reforma, la'ós de'it iha Timor-Leste. Polítika de reforma ne'e iha mundu tomak, sempre mai ho kada governasaun, sempre mai ho polítika reforma. Reforma la signifika katak ita troka. Maibé reforma signifika katak ita melloriza sistema sira, hadi'a buat ne'ebé mak presiza hadi'a, atu nune'e bele responde nafatin. I tanba ne'e maka iha nonu governu konstitusionál, liuhusi orientasoens Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru nian, orienta ba Komisaun Funsaun Públika atu hahú ona aprezenta polítika reforma administrasaun públika. No Komisaun Funsaun Públika tanba iha parte ne'e responsabiliza direta ba rekursus umanus, tanba ne'e maka ami aprezenta ona ba Konsellu Ministru planu reforma jestaun rekursus umanus administrasaun públika, ne'ebé maka ami tau hamutuk iha livru ida-ne'e. No livru ida-ne'e mós ami sei hein hela Sua Exelénsia Señór Ministru sira atu hato'o mós sira-nia apresiasaun, sira-nia ideia ruma para atu kompleta. Reforma ida-ne'e hahú husi ne'ebé? Primeiru, ha'u hanoin ami hato'o dala hira ona iha média, katak iha fulan hira liubá, Komisaun Funsaun Públika hamutuk ho Prosivu hahú ho atividade ida ita bolu diagnóstiku. Diagnóstiku ne'e katak ita buka hatene lai problema saida mak eziste iha administrasaun públika. Problema saida maka eziste iha rekursus umanus. No problema saida maka agora daudaun iha hela públiku sira-nia hanoin, komunidade sira-nia hanoin. Entaun, Komisaun Funsaun Públika hamutuk ho Prosivu iha fulan hira liubá tenta para atu halo diagnóstiku, ita tenta para atu buka hatene problema sira-ne'e. Ha'u hanoin iha ne'e ha'u la ko'alia kona-ba kada problemas, tanba ne'e bele naruk tebetebes, maibé simplesmente atu dehan katak husi problema ne'ebé maka Komisaun Funsaun Públika tun ba halo diagnóstiku, husi mós baze de dadus ne'ebé maka iha hela SIGAP-Net, liga ho baze de dadus rekursus umanus administrasaun públika nian, liga mós ho dokumentus sira ne'ebé maka terseiru mandatu Komisaun Funsaun Públika nian hakerek hela. I liga mós ho referénsia sira ne'ebé mak husi nasaun sira halo hela reforma. I ikus mai ami tau hamutuk planu reforma administrasaun públika, ne'ebé mak ami define iha komponente 18, para atu bele sai hanesan baze ba reforma. I reforma ida-ne'e la'ós simplesmente hala'o iha tinan ida hotu ona, maibé reforma ida-ne'e ami bolu katak reforma hahú husi 2023, ne'ebé mak liu tiha ona, até 2028. I planu ida-ne'e mós atu responde ba Komisaun Funsaun Públika kuatru mandatu, ne'ebé maka ami hetan nomeasaun husi novembru 2023 até novembru 2028, tinan lima nian. Entaun, planu saida maka ami hahú atu reforma. Primeiru, ha'u hanoin ita hotu hatene hela problema prinsipál ne'ebé maka agora ita ko'alia hela públiku, maka tamañu forsa de traballu. Ita bele dehan katak funsionáriu públiku ne'e presiza loos hira. Edukasaun presiza loos hira. Setór saúde presiza loos hira. I to'o ohin loron ita la define. Entaun, saida maka akontese katak tinan-tinan ne'e, ita rekruta, rekruta, rekruta de'it, sein haree ba dehan katak ita to'o hira loos, mak ita bele dehan katak ne'e natoon ona atu serve ita-nia komunidade. Entaun, ha'u hanoin katak importante tebetebes atu hahú define uluk rásio ou forsa de traballu funsionáriu públiku Timor-Leste nian. Husi kada setores, tantu setores agrikultura, setores edukasaun, setores saúde, setór administrasaun públika, setór sira ne'ebé maka obras públikas, enjeñeiru sira, ita presiza define kada setores, ita-nia tamañu ne'e hira, ita-nia forsa loloos ne'e hamutuk hira. Ne'e primeiru. Segundu, ha'u hanoin se depois de ita halo tiha ona, ita define tiha ona forsa de traballu, ita presiza haree fali mós ba forsa ne'ebé mak eziste hela. Ohin loron ita iha ne'ebé mak rejistu iha SIGAP ne'e por volta de 37 mil. Husi ida-ne'e, ita presiza haree ona funsionáriu ne'ebé maka liu ona tinan 60 ka ou 65. Tanba funsionáriu sira, depois de sira servisu iha tempu barak nia laran, ha'u hanoin sira mós iha, quer dizer, tenke iha mós tempu balu para atu fila ba deskansa, hamutuk ho bei-oan sira, hamutuk ho oan sira. Entaun, ita hanoin ita presiza mós polítika reforma pensaun depois de 60 ou 65, agora daudaun iha diskusaun hela. Kuandu iha ona reforma, signifika katak kada tinan ita hahú ona halo rekrutamentu ona. Rekrutamentu ba funsionáriu públiku. Kuandu ita hahú ona rekrutamentu, tanba ne'e mak ha'u hanoin uza mós oportunidade ida-ne'e, katak ami hanoin hela atu rekrutamentu ne'ebé mak mai agora ne'e ita foku uluk ba sira ne'ebé mak ajente administrasaun. Tan ne'e mak ami husu mós agora dehan katak presiza mós halo rejistu ba sira ne'ebé mak servisu hela ona iha administrasaun públika, hahú ona rejistu tanba ita sei prioritiza uluk ba sira ne'ebé maka agora daudaun tinan barak ona servisu iha ajente administrasaun. Tanba ita-boot sira bele haree, problema boot ida ne'ebé mak kada tinan governu sempre enfrenta maka kontratasaun, kontrata para, kontrata para. Entaun ita hakarak rezolve ida-ne'e ho modalidade hahú rekrutamentu. Depois de rekrutamentu, ita pontu ida ne'ebé mak ita presiza importante mós, maka tama kedas ho ita bolu dehan character building, dezenvolvimentu karakter. Tanba, kuandu ita tama funsionáriu públiku, ne'e katak ita tama ba servisu iha instituisaun governu, instituisaun Estadu, ne'ebé maka nia rekizitus ne'e tenke konklui. Katak ita presiza ema ida hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ho dixiplina ida-ne'e, ho étika hanesan ne'e, ho karakter hanesan ne'e. Entaun, iha polítika ida-ne'e, ita hanoin dehan presiza fokus mós ba karakter building funsionáriu sira-nian. Tanba ne'e mak ami propoin mós iha ne'e, dehan katak hahú uluk ho dezenvolvimentu karakter. Ne'e katak saida, katak ami adota uitoan formasaun sira ne'ebé maka husi militár ka polísia, tanba ne'e mak ami sei ko'alia hamutuk ho tantu F-FDTL ho polísia, para atu bele hahú ho character building. Depois de ne'e ita fokus ona ba formasaun téknika. Tanba dala barak ita-nia observasaun, husi diagnóstiku ne'ebé mak ita haree. Dala barak mós funsionáriu sira, depois de rekrutadu tiha, iha difikuldade uitoan ba koñesimentu téknika sira. Tanba husi universidade, nia hetan koñesimentu ne'ebé mak jenériku, mas wainhira tama fali ba administrasaun públika, nia presiza mós iha koñesimentu báziku liga ho administrasaun públika nian. Liga ho nia servisu agrikultura ka, liga ho nia servisu iha saúde ka, liga ho nia servisu iha edukasaun ka, et cetera. Entaun, ita presiza iha fali mós formasaun ida, ita bolu formasaun téknika espesializada, báziku, ba funsionáriu sira antes ke regresu. Depois de regresu, ha'u hanoin, ita kontinua ho siklu baibain. Ida ne'ebé mak ami, planu ida ne'ebé mak ami hakarak hato'o iha ne'e mós maka liuliu liga ho ita-nia karreira. Sistema karreira funsionáriu públiku nian. Husi diagnóstiku ne'ebé maka ami hetan, hatudu katak ita iha hela problema ida maka funsionáriu lubuk ida, kuaze 4000 resin, ke nunka promovidu to'o agora. Balu ba TS la liu, balu tun husi foho mai, husi munisípiu mai, la'o lubuk ida, mas to'o mai ne'e TS la liu. I ita kuaze 4000 resin ke la liu. I maioria ne'e iha grau E. I mós iha husi diagnóstiku ne'e ita haree katak tendénsia funsionáriu sira ikus-ikus ne'e ba kedas grau ne'ebé maka aas. Tenta para atu ba grau C, tenta para atu ba grau B, ou ba grau A. Entaun, ida-ne'e desmotiva tiha funsionáriu tuan sira, funsionáriu ne'ebé maka nia antiguidade servisu mais de 10 anos, mais de 15 anos. Entaun, sira dehan, "Epá, bainhira mak ami sai hosi E ba to'o D, enkuantu funsionáriu foun sira mai ba kedas ona C ka D, A." Entaun, ami hanoin katak é mellór atu aprezenta, no ami aprezenta tiha ona sistema karreira foun funsionáriu públiku nian. Hahú husi ne'e, ami hanoin katak inísiu de grau, ami bolu level, hahú ona bolu level, level 1 to'o level 50. Tanba se ita haree ita-nia sistema ida agora daudaun eziste hela ne'e, ita iha grau G to'o A, i kada grau ita iha eskalaun, eskalaun 1 to'o 7, eskalaun kada grau iha 1 to'o 7, 1 to'o 7, exetu B ho A maka iha 1 to'o 10, karik se la sala, 10. Totál husi eskalaun ida-ne'e ita sura hamutuk ne'e 55. I kada funsionáriu nia ingresu ne'e husi 1 ba to'o 7, mas atu sa'e fali ba ida seluk presiza tes. Dala barak funsionáriu sira depois de servisu tinan 4, tinan 5, tes la liu, tes la liu. Entaun, saida mak ita hakarak atu hosi problema sira-ne'e, saida mak ita hakarak aprezenta. Ita aprezenta fali karreira foun, karreira ida husi 1 to'o 50, ou nivel 1 to'o 50, maibé ita-nia ingresu ba permanente ne'e, inísiu ne'e ita baze lai ba sira-nia grau akadémiku. Ho mós esperiénsia seluk. Grau akadémiku ne'e katak saida? Katak se nia mai ho grau akadémiku, 6 anos eskolaridade, ne'e nia bá iha 1, hahú husi 1. Maibé nia bele bá to'o de'it to'o grau 9. Kuandu ne'e nia bá to'o grau 9 de'it, hotu ona. Nia sei la bá tan, wainhira nia la kontinua nia estudus ruma. Agora, sira ne'ebé mak mai ho grau 9 anos eskolaridade, nia bele tama husi level 5. Mas nia sa'e, kada tinan haat, ami tau ne'e, kada tinan haat nia promove, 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 nia bele bá to'o de'it to'o 15. Nia sei labele bá tan, se wainhira nia la iha progresu ruma. Sira ne'ebé mai ho 12 anos eskolaridade, sira bele tama hahú husi 10. Ami bolu nivel 10. Maibé sira sa'e, kada tinan tolu-tolu bele promove ba 11, 12, 13, et cetera. Agora, sira ne'ebé mai ho bacharelatu, ami-nia proposta ne'e hahú husi 20. Sira ne'ebé mak lisensiatura hahú ho 25. Sira ne'ebé karik médiku jerál sira ou ekivalente, ne'e ita hahú ho 30. Sira ne'ebé mak mestradu hahú ho 35. Ami tau mós iha ne'e, buat ne'ebé mak importante ita atu haree mós, ita iha problema kona-ba asesór sira. Tendénsia ohin loron ne'e funsionáriu sira husik tiha servisu baibain, husu lisensa espesiál sein vensimentu, depois bá sai asesór. Entaun, ita presiza mós atu iha kritériu ida, oinsá mak ita bele define asesór. Asesór ne'e junior ka, senior ka, peritu ka, entaun ita presiza define. Entaun ami hanoin katak dehan asesór junior sira bele hahú 40. Ita-nia problema balu mós, maka ohin loron, hahú kedas husi governu dahaat mai ne'e. Ita-nia funsionáriu lubuk ida, mós ita konsidera depois de serta hetan nomeasaun polítika, hetan konfiansa husi Estadu, bá sai mós membru governu. Balu funsionáriu públiku hela, balu mós deputadu. I ho situasaun ida ba kotuk ne'e, kuandu sira fila fali mai ne'e, sira fila nafatin ba sira-nia grau ida anteriór. I ke mais problema kuandu sira inísiu ne'e bá ho grau ki'ik, fila mai grau ki'ik fali. Entaun, Komisaun Funsaun Públika hanoin katak funsionáriu ida mak promovidu ba membru governu ne'e katak priviléjiu. Priviléjiu funsaun públika nian. Ne'e se ita dehan katak, ne'e dehan katak ita-nia ema ida bá asume kargu importante iha Estadu. Entaun, fila mai mós ita hanoin katak ita tenke iha rekoñesimentu ba nia esperiénsia, ba nia servisu, ba nia servisu. Entaun, ita hanoin dehan nia mai mós ita tenke reajusta nia grau, iha ne'e ami tau, por ezemplu, eis-membru governu, membru parlamentu, ezekutivu, asesór seniór sira, ou médiku espesialista sira, sira bele hahú iha 45. Ne'ebé, karreira ne'ebé mak ami hakarak propoin ne'e, katak ema ida-idak bele hatene ona nia an, antes nia reforma nia bele to'o 50. Ha'u foti ezemplu ida, se funsionáriu mai ho 12 anos eskolaridade. Se nia mai ho 12 anos eskolaridade, nia tama iha 10, iha tinan hira nia laran, nia komportamentu di'ak, nia avaliasaun dezempeñu di'ak, nia bá foti tan estudus, nia mai ita bele koloka kedas nia 25. Sa'e kedas. Se nia hetan promosaun, hetan avaliasaun dezempeñu memang di'ak, nia bá tuir tan nia mestradu, nia fila mai nia bele reajusta nia an iha 35. Entaun, ho prosesu ida-ne'e, bele garantia dehan katak funsionáriu ida maka servisu ho di'ak, komportamentu di'ak, dedikasaun di'ak, kontinua nafatin estudu sira, bá tuir nafatin formasaun sira. Nia garantia dehan katak antes nia remata, nia sei bá to'o grau ida aas liu 50. Ne'ebé ita dehan katak ita hakarak kria ambiente ida ne'ebé maka fó posibilidade tomak ba funsionáriu públiku, maibé funsionáriu públiku tenke hatudu nia dedikasaun, tenke hatudu mós nia dezempeñu. I husi karreira ida-ne'e ami dehan katak la signifika katak nia hotu de'it mestradu ona nia mai reajusta kedas. Ou nia hotu lisensiatura nia mai reajusta kedas. Maibé iha tan kritériu sira seluk ne'ebé mak ita sei define tuirmai. Por ezemplu, nia tuir duni nia formasaun ida be espesialidade ne'e ka lae. Nia komportamentu di'ak ka lae. Agora, iha reforma seluk ne'ebé maka ami propoin iha ne'e mós maka avaliasaun dezempeñu. Husi diagnóstiku ne'e ita hatudu katak, dehan katak kada tinan, ita-nia avaliasaun dezempeñu ne'e sempre di'ak. I hotu-hotu tendénsia para muito bom. Hotu-hotu tendénsia. I ita bele haree iha tinan ida-ne'e, husi diagnóstiku ita haree, husi baze de dadus ne'ebé ita haree SIGAP mós, maka maioria kuaze 93% ne'e muito bom. Kuaze kontradís ho krítika ne'ebé maka ita-nia komunidade sira fó. Ne'ebé ita bele haree ona, sala ne'e iha krítika ne'e ka, ou sala ne'e iha avaliasaun dezempeñu. No ami haree katak avaliasaun dezempeñu ne'ebé mak ita agora ne'e tendénsia subjetivu. To'o dezembru ona bá maka foin hotu-hotu mai dehan hakarak muito bom, muito bom. Maibé husi janeiru to'o novembru ne'e ita haluha tiha. Entaun, Funsaun Públika hanoin dehan di'ak liu ne'e, ita hahú avaliasaun dezempeñu ne'e kada mensál. Para tenke baze ba nia dezempeñu, baze ba nia funsoens loroloron. Saida mak nia halo, ida-ne'e mak sai avaliasaun ba nia. Ne'ebé, ema hotu-hotu ne'e justu. Se nia servisu, ida-ne'e mak sai avaliasaun ba nia. Nia di'ak, porque nia hatudu duni rezultadu. Entaun, ita hanoin mós dehan atu propoin fila fali. Reforma ne'ebé maka ita hakarak atu tau mós iha ne'e, maka liuliu ba formasaun sira. Hanesan ohin ha'u hato'o ona ba character building. Depois de character building, ita tenke iha formasaun kontínua. Formasaun kontínua, para nune'e bele formasaun ne'ebé mak responde nafatin ba nesesidade instituisaun nian. Agora, iha reforma seluk ne'ebé mak ami hakarak propoin mós, maka ita ko'alia, ita ohin loron ita iha problema ida mós iha ita-nia rejime. Ita iha rejime jerál ida, no rejime espesiál ne'e kuaze 16. No iha tendénsia, husi peskiza ou husi diagnóstiku ne'ebé mak ami halo ne'e, iha tendénsia para ministériu ida-idak hakarak atu propoin nia rejime espesiál. I ita bele haree nia problema ne'e iha ne'ebé. Problema ne'e tendénsia ne'e ba salariál. Orientasoens ne'e ba salariál. Enkuantu nia funsoens ne'e kuaze nafatin. Entaun, saida mak ami hanoin atu propoin, katak iha nasaun barak, ita bele haree katak sira-nia rejime espesiál ne'e la barak ida. Sira iha de'it, tantu iha Ázia laran, hotu-hotu kuaze adopta hanesan, tantu Singapura, tantu Malázia, tantu Indonézia, Vietnam. Sira-nia rejime ne'e kuaze maioria ne'e, sira iha de'it rejime báziku, rejime báziku mak hanesan ohin ami hato'o ona. Ida fali rejime estruturál, ida fali rejime funsionál. Rejime estruturál ne'e, para ita atu haree dehan katak funsionáriu ida molok asume to'o diretór jerál, no mínimu nia mai husi baze ruma. Ha'u foti ezemplu, referénsia ida husi Japaun. Japaun, kuandu funsionáriu ida foin tama, nia iha lai tinan ida ka tinan rua esperiénsia. Se nia promovidu karik, ba promovidu uluk lai ba xefe unidade. Husi xefe unidade, tinan rua, tinan tolu lai mak nia foin sa'e ba xefe departamentu. Hotu tiha nia esperiénsia lubuk ida tiha mak foin ba diretór. Hotu tiha mak nia foin ba diretór jerál. Entaun, kuantu mais nia promovidu ba ida leten, nia tinan ne'e aumenta ba beibeik, nia la kleur tan reforma ona. Ita-nia problema ne'ebé mak ohin loron hosi diagnóstiku ita haree, katak tendénsia ema hotu-hotu nian, hosi staff, nia bele ba diretór. Hosi staff, nia bele ba diretór jerál. Ne'e di'ak, promosaun hotu. Tanba nasaun sira seluk ne'ebé mak uza sistema pozisaun, sira halo duni hanesan ne'e. Maibé ba ita-nia rai, ha'u hanoin ita iha hela prosesu konstrusaun de Estadu, di'ak liu hotu-hotu ne'e sai hosi baze ida. Ne'e mak ita bolu kona-ba rejime estruturál ne'ebé mak ha'u atu propoin. Ida fali mak ita hanoin atu propoin kona-ba rejime funsionál. Rejime funsionál ne'e katak ema ida-idak hala'o nia funsoens tuir esperiénsia ne'ebé mak nia halo. Se nia ba grau ida aas liu, se ita ko'alia kona-ba grau ida aas liu, para hato'o konseitu sira-ne'e, entaun nia funsaun mak ida hala'o konseitu ne'e. Agora, iha ne'e ita bele haree ona, se ita avansa ho rejime tolu ne'e, ita bele haree ona nia salariál sira. Tanba ohin loron, hosi diagnóstiku ne'ebé mak ita haree, hatudu katak, no, ita hotu bele analiza, hatudu katak. Ha'u foti ezemplu, se funsionáriu ida maka nia mai ho rejime espesiál, tanba rejime espesiál ne'e tendénsia nia saláriu báziku ne'e sempre aas. Se nia mai asume kargu hanesan diretór, kompara ho funsionáriu ida mai ho karreira jerál, sira rua nia funsoens hanesan mós diretór, maibé saláriu diferente. Tanba mai ho saláriu báziku ne'ebé diferente. Saláriu rejime jerál ne'e tendénsia ki'ik, kompara ho rejime espesiál sira. Entaun, sira rua nia funsoens, tantu hanesan xefe departamentu ka hanesan diretór, sira rua hetan remunerasaun, ou hetan saláriu ne'ebé maka diferente. Entaun, ita hanoin katak, ita avansu ho reforma ida karreira ne'e, para ida mós bele hadi'a remunerasaun sira. Hanoin ida fali importante mós maka ita-nia dijitalizasaun. Hanoin ohin loron ita tama ba iha governu eletróniku. Ita ohin loron mós, ita-nia envolvimentu iha mundu internasionál aas tebetebes. Ita agora prepara an hela ba atu adere ba ASEAN. Ita foin daudaun ita asina mós kontratu ho WTO, ho tan organizasaun sira seluk. Ami hanoin katak reforma iha dijitalizasaun ne'e mós importante. I diretór jerál sira tenke hahú ona atu komunikasaun sira, karta sira, iha via eletróniku. Tanba ne'e maka ami hanoin dehan reforma iha dijitalizasaun importante. Reforma iha dijitalizasaun mós ita bele haree kona-ba prezensa loroloron nian. Ohin loron prezensa ne'e sei manuál hela. Ha'u hanoin ho vizita ne'ebé mak komisáriu asuntu disiplinár sempre bá halo, ita bolu vizita surpreza. Haree katak iha ministériu barak ne'e, dala ruma sei uza hela manuál. Ne'ebé dala ruma nia asina tiha dadeer, lokraik mós nia asina tiha ona. Ne'ebé ita hanoin dehan katak, iha se ita lori ba sistema dijitalizasaun, nia bele, nia kuandu liga direta ho pagamentu sira, katak funsionáriu ida-idak, mai se 9 horas, ha'u hanoin ne'e mákina ne'e hatene ona nia, kalkula ona nia selu hira, se nia mai 10 horas mós, kalkula oras hira. Ne'e ida. Ita-nia sistema dijitalizasaun mós, ita haree atu responde ba problema. Problema seluk ida maka tendénsia funsionáriu sira-nian, dala ruma kuandu ita halo atividade ruma iha munisípiu, ne'e, ha'u hanoin ita hotu sempre haree, dala ruma lista prezensa la iha. Ne'ebé ita la hatene ita kontrola iha munisípiu ka ita la kontrola, ita la hatene sé mak atu kontrola. Entaun ita dehan katak di'ak liu ne'e, ita halo mós komunikasaun, dijitalizasaun prezensa ne'e iha munisípiu sira. Ne'ebé se nia bá munisípiu karik, nia bele fingerprint de'it iha munisípiu, no iha ne'e bele record ona. Ne'e dijitalizasaun. Dijitalizasaun seluk mak ita haree ba komunikasaun, karta sira. Depois sira bele haree, ohin loron ne'e, dala ruma funsionáriu ida tenke husi Lautém, ou ka husi Covalima, ou ka husi Viqueque, lori karta ida mai to'o Dili. Dala ruma, ne'e sempre sei akontese hela. Entaun, ita hanoin dehan momentu ida, é mellór ita-nia komunikasaun sira via eletróniku. Komisaun Funsaun Públika iha hela prosesu ida para atu bele mellora uluk lai internamente komunikasaun via eletróniku, para nune'e bele simu de'it karta sira via eletróniku. Ha'u hanoin preparasaun ba ASEAN, ha'u hanoin Komisaun Funsaun Públika ho hela MNEK servisu hamutuk hela atu halo mós preparasaun ba prosesu ASEAN. Ha'u hanoin ida-ne'e maka pontu-pontu prinsipál sira liga ho reforma ne'ebé maka ami halo hela, maibé atu informa ba hotu-hotu katak ami iha 18 komponentes ne'ebé sai hanesan pontus prinsipál ba reforma administrasaun públika nian, liga ho servisu rekursus umanus administrasaun públika. Obrigadu. Ok, obrigadu, señór Prezidente, kolega sira hotu. Hanesan ohin ha'u ko'alia iha inísiu. Ita-nia tópiku ohin iha diskusaun ba Media Press ohin nian maka reforma administrasaun públika ne'ebé sai prioridade ida husi nonu governu konstitusionál, i señór Prezidente ohin halo rezumu balun reforma nia kontestu ho nia konteúdu, saida maka atu halo iha reforma ida-ne'e, liuliu baze ba iha diagnóstiku ne'ebé Komisaun Funsaun Públika halo, hamutuk ho organizasaun internasionál balu. I ohin mós ko'alia kona-ba dijitalizasaun, formasaun. Ne'ebé kolega sira, ita tanbasá maka ami eskolla tópiku ida-ne'e? I ita hotu hatene katak, oras ne'e daudaun, se ohin ita rona señór Prezidente dehan forsa traballu ida 37 mil ne'e, ne'e seidauk tama ida kazuál. Tantu ho kazuál ne'e arredonda 50 mil ne'e forsa. Mas se ita hakarak, ita sei hakarak halo rásiu, loloos ne'e hanesan ohin Prezidente hatete, se ita ho 1.4 habitantes, 1.4 milhões habitantes, funsionáriu bele atende sidadaun hira. Ida-ne'e seidauk halo. Ne'e hanesan karik tanba ita nasaun pós-konflitu. Dala barak ita sei seidauk hanesan ita halo rekrutamentu ne'e baze de'it ba iha oinsá ita bele hetan servisu i depois halo atendimentu, às vezes la tuir mós balun regras, balun funsionalizmu públiku nian, dala barak bele mós iha hanesan atendimentu ne'ebé ladún di'ak, entaun mosu krítikas husi komunidade ba iha atendimentu públiku nian. Tanba ne'e maka nonu governu haree importante tebes i sai prioridade ida husi prioridade seluk maka reforma administrasaun públika. Tanba ne'e, hanesan hanoin balu ne'ebé señór Prezidente hato'o, maske ne'e, se ita hakarak hato'o hotu diagnóstiku ida-ne'e, ne'e kleur, maibé, kolega sira, ita bele hasai dúvida husi diskusaun, mas ha'u husu ba kolega sira, tanba ne'e informál, la'ós formál. Ne'ebé, hahán balun iha meza leten, halo favór, bele kontinua, bele ita han daudaun, ita bele ko'alia, la iha problema, ita kolega sira. Ha'u haree kolega sira husi jestór Rádiu Komunidade mós iha ne'e, Maloka husi Maubisse iha ne'e. Sekretáriu Jerál AJTL, foin to'o, loos ka lae? Ne'ebé loron seluk dehan 4 horas ne'e, 4 horas, labele 4 horas, 4:30 fali. Ne'ebé kolega sira, ida-ne'e hanesan rezumu ne'ebé ha'u bele halo, i ha'u hein katak bele loke ba kolega sira-nia karik dúvida ruma. Normalmente, Media One Timor ne'e mak foti liman uluk. Mana Suzana, ne'e normál. Oi, barak para mate. Ha'u hakerek ne'e, númeru Mana Suzana, númeru 2, husi GMN, irmaun Carlos, xefe redasaun GMN. Númeru 3, husi Tatoli. Vi mós sempre foti liman beibeik. Tuir fali, Timor Post. Oh, Tatoli hotu. Oh, sekretáriu jerál TLPU. Prezidente iha, sekretáriu jerál mós. Ita hotu hatene sekretáriu jerál ne'e sempre iha pergunta barak para mate. Sekretáriu jerál TPU, i depois maka prezidente TLPU, depois maka prezidente UPJTL, depois maka Labe. Ha'u to'o iha ne'e de'it. Oh, Maloko. Ikus liu mak rádiu komunidade Maloko. Maubisse. Kolega sira, tanba tempu, ita iha de'it oras ida, oras ida ho balun, ne'ebé ha'u hein katak, ohin ha'u fó ona temi ona naran kolega ida-idak nian, ida hotu ida fali, ha'u hakerek ne'e, señór prezidente mós rejista. I ami loke uluk ba na'in haat. Ne'e ka? Ha'u konta ohin na'in ualu, loke uluk ba na'in haat, ha'u hahú husi mana Suzana. Diretora ba Media One Timor. Halo favór, mana Suzana. Ha'u husu para labele halo komentáriu naruk, halo pergunta to the point, halo pergunta ba loos asuntu ne'ebé hakarak husu. Ne'e ka? Labele halo komentáriu, porque se imi komentáriu, imi mós funsionáriu públiku hotu. Ne'e mak imi halo, ita tuur ne'e, ita la'ós funsionáriu públiku, ita ne'e agentes de komunikasaun sosiál. Loos ka lae? Ne'ebé ita ko'alia badak, halo dúvidas ruma, bele hato'o. Sekretáriu-Jerál TLPU, ita-boot nomor 5, 6, ne'e ka? Prezidente Nero hotu tiha mai, sekretáriu-jerál. Ai, mas nia, ó-nia símbolu iha ó-nia, ne'e RTTL ka? Ó-nia símbolu iha ó-nia be, oh, TLPU, oh, prezidente la tau símbolu, sekretáriu-jerál. Sim, senhor. Hein lai. Mana Suzana, halo favór. Obrigadu ba oportunidade. Ha'u-nia naran Suzana Cardoso, husi Media One Timor. Pergunta primeiru liga ho Ida husu pergunta, másimu rua, pergunta rua, labele liu. Liu ha'u taka, ne'e ka? Másimu ema ida pergunta rua, ne'e ka? Labele liu. Oke, mana Suzana. Di'ak. Ida. Ministériu Finansa foin lalais ne'e fó ona warning para atu nune'e ita tau konsidera ba iha be funsionáriu públiku ne'ebé ke barak demais. Ida-ne'e karik tanba rekrutamentu ne'ebé ke halo husi parte polítika ninian mak barak demais ne'e oinsá. I depois realidade mós ita haree katak iha ministériu sira ka iha parte governu ninian ne'e ita haree balu mós até kadeira la iha. Oinsá husi parte FP ninian, funsionáriu públiku ninian atu haree ida-ne'e, husi KFP ninian atu haree asuntu ida-ne'e. Depois iha ida fila fali mós kona-ba ita-nia funsionáriu sira, kuandu maioria, kuandu iha ona, ita liga ho esperiénsia no sira-nia koñesimentu, maioria kuandu iha ona sira ne'ebé ke rekomenda mai husi parte polítika ninian servisu, dala barak sira husi parte polítika ninian hala'o servisu ona, entaun sira husi parte funsionáriu sira dala barak la halo servisu ne'ebé ke tuir, saida, tuir interese husi administrasaun públiku ninia ezijénsia. Nah, ida-ne'e karik tanba rekrutamentu ne'ebé ke halo durante ne'e ne'e ladún tuir sira ninia background edukasaun formál ninian ka oinsá? Obrigadu. Rua. Tuir be GMN. Segundu, ohin Maun Carlos. Obrigadu ba xefe redasaun GMN. Obrigadu ba tempu. Primeiru, kona-ba ohin prezidente hatete referénsia ita-nia sistema funsaun públika ne'e iha mós referénsia husi nasaun seluk. Pergunta primeiru, mak to'o ona iha ne'ebé ita-nia formasaun karakter ba ita-nia funsionáriu públiku sira atu atende públiku, tanba ita iha esperiénsia iha nasaun seluk, kuandu públiku hanesan bá presiza buat ruma bá tama iha instituisaun governu sira-ne'e, foin mak tama iha odamatan de'it, funsionáriu sira mai hasee kedas, ita-boot presiza ha'u ajuda saida. Maibé, saida mak ita haree iha ita-nia funsionáriu públiku sira iha Timor ne'e, ita kuandu bá iha, tama iha fatin ida, sira la liga ida. Ita mak tenke bá hasee, ita presiza ida-ne'e, diferente loos. Ne'ebé bainhira mak ita bele forma karakter ita-nia funsionáriu públiku sira-ne'e, bele hanesan mós nasaun seluk ne'ebé sira hatudu. Oke. Sira hatudu sira-nia atendimentu ida ne'ebé di'ak, bainhira bainaka ida tama mai, atu nia ema boot ka ki'ik, nia sempre hasee uluk. Funsionáriu públiku mak hasee uluk. Ida mak ne'e. Dawson? Ida fali, ita referénsia husi, ha'u fó ezemplu de'it, ita, por akazu ha'u mós eis-funsionáriu Indonézia nian, be ha'u hatene uitoan kona-ba funsaun públika ne'e. Iha rejime momentu Suharto ninian, funsionáriu públiku ne'e labele, hotu-hotu tenke bá afilia ba Golkar. La iha ida mak tama fali be PDI ka, ou Partidu Persatuan Pembangunan ka, ne'e la iha. Maibé, bainhira iha reforma 98, funsionáriu públiku sira labele afilia ba partidu ida. Golkar mós lae ona, partidu foun sira mós lae ona. Agora, ita iha Timor, ita-nia partidu polítiku sira-ne'e uza funsionáriu públiku sira. Ezemplu, iha partidu, ha'u lalika temi partidu nia naran, ita partidu hotu-hotu iha Timor ne'e, iha klibur profisionál, ezemplu de'it ne'e. Klibur funsionáriu, klibur profisionál saúde, partidu ida-ne'e. Hotu-hotu iha. Entaun, nia impaktu mak ohin loron, kuaze funsaun públika iha ministériu sira ne'ebé uza sira-nia klibur ida de'it iha sira-nia asosiasaun, maibé tanba iha sira mós envolve iha partidu, depois ikus mai. Bele komprende ona. Sin. Maun Carlos, bele komprende. Di'ak. Obrigadu. Ida fali tan, bele. Lae, lae, rua de'it. Deskulpa, depois iha tempu ba ida tan. Ba Tatoli. Tatoli. Mito, lalais. Se ida di'ak liután, labele dehan tanba ha'u dehan rua, tenke rua, lae. Ida de'it mós di'ak. Di'ak, obrigadu ba tempu, ha'u-nia naran Nito Soares, husi jornalista Ajénsia Tatoli. Di'ak, relasiona ho Prezidente Funsaun Públika nia esplikasoens sira ohin, i foku barak liu ba funsionáriu públiku. Maibé ita keta haluha iha lei númeru 7/2009, 15 de julho, regula mós kona-ba ajente administrasaun públiku. Karik direitus no deveres ne'ebé funsionáriu públiku no ajente administrasaun públiku nia direitus deveres ne'e diferente ne'e iha ne'ebé? Por ezemplu, lisensa, direitu lisensa, direitu asesu ba formasaun. Tanba ajente administrasaun públiku mós ezerse funsaun serbí públiku. Ne'ebé Prezidente bele temi took direitus no deveres ajente administrasaun públiku, nune'e bele hetan mós direitu sira ba formasaun, lisensa. Ho funsionáriu públiku ne'e diferensa iha ne'ebé? Segundu, segundu hotu. Relasiona ho la sala proposta lei ida husi Funsaun Públika baixa ba Konsellu Ministru, aprova no sei atu ba Parlamentu atu debates kona-ba reforma obrigatóriu relasiona ho ema sira ne'ebé atinje ona 60 anos, la sala. Karik ita hatene katak husi númeru ne'ebé Funsaun Públika rejista, kuaze 4000. Husi 4000 ne'e, maioria husi edukasaun. Karik Funsaun Públika halo ona survey, ita reforma iha sistema edukasaun ba profesores sira, maioria. Implikasaun ne'e iha ka lae? No, Funsaun Públika prepara ona para karik reforma ema hirak ne'ebé ke atu substitui sira-nia fatin ne'e iha ona ka lae? Ok, obrigadu. Ne'e mak ne'e de'it, obrigadu. Mito. Agora, Sekretáriu-Jerál TLPU. Rua de'it, depois maka VIP, i depois maka Prezidente na'in-rua, ho Moldoko, Moloko, Mobis. Ok. Obrigadu pela oportunidade. Primeira pergunta. La iha komentáriu, se quiser. Sin. Primeira pergunta, bazeia ba esplikasaun ohin husi Prezidente Kolega sira, halo favór, hemu han, halo favór. Iha liuhusi diagnóstika ne'ebé maka ita-boot sira halo, iha komponente 10 ne'ebé maka ohin subliña, ha'u hakarak husu sá prioridade sira ne'ebé maka ita-boot sira iha ba kurtu prazu ne'e, médiu no longu prazu ne'e. Tanba komponente sira ita-boot sira identifika ka ita-boot sira mensionadu hotu iha ne'ebá ona ne'e, ne'e klaru ona katak ne'e polítika jerál ka programa komún ida ne'ebé maka ita-boot sira sei efetua iha períodu do mandatu. Ha'u hato'o hela pergunta ida-ne'e tanba atu ajuda ami sira jornalista sira para oinsá bele halo kobertura faze por faze. Tanba dala barak ami jornalista sira hakat liu ida asuntu sira ne'ebé maka karik ita-boot sira koloka ona, tau ona iha médiu ka longu prazu nian. Ne'ebé, Oke. Husu para atu bele esplika uitoan kona-ba, Oke. Naran saida, Loos ona. Kalendáriu ka mapamentu de implementasaun programa. Ida-ne'e primeiru pergunta. Segundu, loloos pergunta barak hela, Lae, mas ha'u rua de'it. Ne'e de'it. Ha'u hatene, loloos barak duni. Pergunta daruak, iha sistema polítika governativa, ita períodu por períodu, governu troka malu. Ema wa'in ne'ebé maka dala barak sira servisu ona iha administrasaun públika, durasaun ne'e dala barak tinan 10 resin ona. Ka tinan 10 resin mai kraik, tinan 5, tinan 7, tinan bla. Prontu, dala ruma polítika ba partidu seluk manán tiha, mai fali ukun, sira-ne'e dala ruma partidu nia ema mai substitui hotu sira, no sira husik hela sira-nia servisu, no sira tenke fila ba halo to'os. Durante ne'e ita-boot sira iha ka lae levantamentu dadus ka problema hirak ne'ebé mak durante ne'e akontese. Oinsá atu fó solusaun ba kestaun sira hanesan ne'e? Obrigadu barak. Obrigadu, Sekjen. Ita bá lai iha haat. Depois de resposta tiha mak ita kontinua tan haat, ohin foti tiha lima. Ha'u fó tempu señór Prezidente atu responde. Señór Prezidente mós responde rezumu de'it, para fó fali oportunidade ba kolega sira. Obrigadu, señór Prezidente. Halo favór. Di'ak, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, mas ha'u hanoin ne'e iha kada média mak husu perguntas, be ha'u koko atu responde lalais. Primeiru, ha'u hanoin liga ho anúnsiu ne'ebé mak Sua Exelénsia Señór Ministra Finansa fó. Ha'u hanoin ida-ne'e hanesan warning ida. Ha'u hanoin ida ba, liuliu ba liña ministeriál sira, atu hahú ona kuidadu ho kontinua rekrutamentu kazuais. Ita bele haree nia diferensa hanesan ne'e. Ha'u hanoin husi oitavu governu mai, pagamentu hotu-hotu ba forsa de traballu ne'e tau iha saláriu vensimentu. Uluk ne'e la iha, uluk ne'e sira ne'ebé mak ajente no funsionáriu permanente de'it maka iha saláriu vensimentu. Mas ikus-ikus ne'e lae. Hotu-hotu ne'ebé mak forsa traballu, inklui asesór sira mós, tama hotu iha saláriu vensimentu, loos. Ya. Entaun, ida-ne'e bele implika, kuandu ita kontinua rekruta, i tantu kazuais, tantu asesores, ita kontinua rekruta, nia implikasaun ida maka orsamentu ne'e bele la to'o. Ida-ne'e ita atu haree de'it diferensa ho mandatu sira. Entaun, husi oitavu governu mai muda tiha ona sistema ne'e, ne'ebé hotu-hotu ne'e, pagamentu ne'e mai husi saláriu vensimentu. Uluk ne'e la iha, uluk ne'e funsionáriu permanente ho ajente de'it mak iha saláriu vensimentu. Enkuantu pagamentu ba kazuais sira ne'e iha bens de servisu. Tanba mudansa ida-ne'e impaktu, ne'ebé husu atu hotu-hotu ne'e bele kuidadu ho kontinuasaun rekrutamentu. Entaun, reforma saida maka ita halo? Tanba ne'e mak ita hanoin dehan katak hotu-hotu ne'e tenke rejistu iha, ami hahú prepara ona módulu ida iha SIGAP ne'e, atu hahú rejistu ona hotu-hotu ne'ebé mak servisu tantu kazuais, tantu asesores, para ita bele haree, ita bele atualiza beibeik ba xefe do governu, kona-ba totál funsion, totál forsa de traballu ita-nian. Ko'alia kona-ba, karik nia resposta. Ko'alia kona-ba ita-nia character building. Character building, ha'u hanoin katak la'ós ita dezenvolve iha loron ida ka rua. Character building ne'e sempre lori tempu. Kuandu ita repara ba nasaun-nasaun sira seluk, ne'e sira presiza mós tinan 20, tinan 30, depois mak ita foin haree dehan atendimentu sira-ne'e di'ak. Entaun, ami hakarak hahú ona dezenvolve agora. Durante ne'e, sin, ita iha formasaun ne'e ita bolu formasaun de indusaun. Formasaun indusaun ne'e ita atu foku de'it, ne'e iha INAP. Ne'e ita atu foku de'it ba direitus, deveres, étika, dixiplina. Maibé ita la tau ba prátika. Tanba ne'e mak dala ruma média sira mós sempre haree, kuandu média sira to'o bá, tama bá resepsionista de'it, ema oin buis mai. Ida-ne'e hola parte ida iha ita-nia dezenvolvimentu Estadu. Entaun, ami hanoin dehan ita tenta atu muda took modalidade ne'e, formasaun dixiplina, formasaun karakter, bele mai mós husi militár. I nasaun barak halo ona, ha'u foti ezemplu de'it, ohin ita-boot sira balu temi Indonézia, Indonézia ohin loron hahú mós ho militár. Nasaun lubuk ida, ha'u hanoin Vietnam, Malázia, ne'ebé mak ita halo estudus ne'e, sira foku uluk ba character building antes tama ba funsionáriu. Entaun, ami hanoin katak ida-ne'e ne'e, ita sei hahú. Agora, ko'alia kona-ba rejime, por ezemplu, uluk rejime Suharto, ne'e hotu-hotu Golkar, i depois de reforma, ida-idak buka ida-idak nia partidu. Iha, ha'u foti ezemplu ida, nasaun Singapura. Nasaun Singapura mós mai ho problemas oioin, iha inísiu. Sira problema iha instabilidade polítika, problema iha inserteza ekonomia, problema iha dezempregu be aas, iha problema lubuk ida toos. Maibé depois Lee Kuan Yew mai ho polítika ida ita bolu, sira bolu dehan be polítika reforma. I polítika reforma ida-ne'e ita bele dehan katak susesu aas liu ne'e, ita bele haree iha husi 1999 mai. I ohin loron se ita bá halo estudus karik iha Singapura, sira dehan hanesan ne'e. Funsionáriu públiku ida maka ko'alia kona-ba polítika, nia presiza de'it 5 minutus atu hasai nia husi kargu. Ne'e, Singapura. I sira atu mai to'o iha situasaun ida-ne'e, sira presiza tempu barak loos. Entaun, ohin loron, maka ita dehan iha nonu governu atu deside kedas ida-ne'e, agora iha difikuldade. Maibé tanba ida-ne'e maka, i ohin ita asuntu ida kona-ba reforma administrasaun públika, ita atu haree agora oinsá maka funsionáriu sira bele dedika an de'it ba sira-nia interese Estadu, kompara ho interese grupu. Entaun, saida mak ita halo? Ami bele haree buat ida iha ne'e. Durante ne'e, envolvimentu barak, tanba mós remunerasaun sira. Ita-boot sira bele haree ohin ami-nia esplikasaun, dala ruma iha funsionáriu balu hakarak bá kedas diretór jerál. La'ós iha nonu governu de'it. Governu sira mai ami, ha'u iha funsionáriu públiku desde 2003, observasaun ne'e kuaze hanesan. Kada governasaun, diretór ne'e foun, kada governasaun, ida-ne'e hakarak bá, ida-ne'e bá, ida-ne'e hakarak bá. Ida-ne'e tanba ita-nia problema mós iha ita-nia karreira ida-ne'e. Nasaun lubuk ida, sira adota tiha ona karreira ida husi baze ne'e sa'e. Ne'e mak ohin ha'u esplika ne'e, antes nia bá diretór jerál, mínimu nia tenke mai ho kritériu, nia mai husi diretór uluk lai. Antes nia bá diretór, mínimu nia mai ho kritériu ida husi lai xefe departamentu. Antes nia bá xefe departamentu, nia tenke mai lai ho kritériu ida husi seksaun. Entaun, i ne'e ida. Ita bá funsaun, kada funsaun, nia funsaun sira-ne'e ba, sira ne'ebé foin tama ka, sira médiku ka, sira ne'ebé esperiénsia ona. I hotu-hotu nia remunerasaun mós tenke haree. Kuandu sistema ne'e ita la'o di'ak, ha'u bele fiar katak nasaun sira seluk iha esperiénsia hanesan, sira uluk ne'e mais influensiadu ho polítika sira, mas depois sistema hadi'a, sistema reforma, ikus mai funsionáriu sira tendénsia atu halai liu ba sira-nia funsoens. Tanba se fulan ida-ne'e mak ita-boot la halo servisu, fulan ida-ne'e ita-boot nia remunerasoens la iha. Fulan ida-ne'e mak ita-boot la iha relatóriu ruma, ita-boot nia funsoens, remunerasaun funsoens ne'e la iha. I nasaun barak kuaze adopta ne'e. Ne'ebé, ami hanoin katak ita la'ós dehan aban-bainrua sai ne'e ona, maibé ami hanoin agora ona, oinsá mak ita bele kria sistema ida para karik tinan 10 mai, tinan 20 mai, karik ita-boot sira hasoru ho prezidente sira karik, bele husu pergunta hanesan dehan katak funsionáriu ne'e muda ona ka lae. Kona-ba ajente, husi ajénsia Tatoli, direitus no deveres. Liuliu, utiliza mós oportunidade ne'e atu dehan katak ajente ho funsionáriu permanente, nia diferensa de'it maka ajente ne'e la'ós kontratu permanente. Dala ruma ita-boot sira rona-rona iha liur, katak ami ajente ona ne'e, ami-nia direitu ida maka to'o mate. Ne'e informasaun memang la loos. Informasaun loos ne'e mak katak funsionáriu permanente ne'e até tinan 60, nia hakarak sai bele sai. Maibé ajente ne'e, ne'e servisu, forsa de traballu ida hotu, maibé nia mai ho kontratu termu sertu. Ba servisu ne'ebé maka la'ós natureza ne'e, ema dehan katak la'ós natureza ne'e eventuál, ne'e, dehan hanesan ne'e. Kuandu ko'alia kona-ba termu sertu, signifika katak iha períodu ruma, tantu tinan ida, tinan rua. Entaun, orsamentu ne'e iha nafatin, maibé ita ne'ebé mak hanesan ajente ne'e, ita-nia kontratasaun ne'e até tinan ida, depois de tinan ida, ita bele para ou ita bele kontinua. Agora, liga ho direitu sira. Sin, direitu ba formasaun, ha'u hanoin durante tinan ida ne'e, ne'e iha. Ha'u la hatene iha ministériu balu mak la iha direitu ba formasaun, ha'u ladún hatene, maibé formasaun sira iha ne'e, tanba formasaun ne'e hola parte atu bele ajuda nia hodi hala'o nia servisu. Ne'ebé direitu sira hanesan ne'e, ha'u hanoin liga ho instituisaun ida-idak de'it maka bele haree. Agora, preparasaun ba reforma obrigatóriu funsionáriu. Loos duni, obrigadu. Ita iha kuaze 2000 resin profesores mak tama tiha ona ba 60 ba leten, até balu 80 anos. Saida maka Funsaun Públika hanoin hela. Tanba ne'e maka ami hanoin katak diskute hela i ha'u hanoin ideia ne'e barak liu mai husi Ministériu Edukasaun para atu bele haree hela futuru profesores sira. Maibé ida-ne'e la'ós de'it profesores sira mak hetan problema. Inklui funsionáriu públiku sira hotu. Tanba funsionáriu públiku ohin loron ne'e, médiu ne'e, rata-rata ne'e, kuaze 40, 49 ba leten ona. Ne'e katak tinan 5 ka tinan 10 mai tan ne'e, funsionáriu sira mós 14, 14 ferik hotu de'it ona. Entaun, preparasaun la'ós de'it ba profesores, maibé inklui funsionáriu foun sira. Tanba ne'e mak ohin ita dehan katak, ita hahú ona halo estudus iha tinan ne'e, ohin prioridade tinan ne'e ita hahú ona halo estudus, define tiha ona totál, rásiu profesores ka funsionáriu sira, ita hahú ona rekrutamentu. Rekrutamentu ida-ne'e para parte ida atu bele responde ba funsionáriu ne'ebé maka tinan to'o ona, tempu to'o ona atu iha reforma obrigatóriu. Kona-ba prioridade sira, ha'u hanoin ami-nia prioridade loos ne'e ohin ita define 17 komponentes, maibé prioridade prinsipál ne'ebé ami hakarak média sira akompaña, ida maka reforma obrigatóriu ne'e, ha'u hanoin ita-boot sira akompaña ona iha fulan hira liubá ita hato'o tiha ona. Prioridade prinsipál seluk maka ita ko'alia kona-ba promosaun por antiguidade. Ha'u hanoin funsionáriu sira ke rona hela karik, liuliu ba sira ne'ebé mak tinan 8 ba leten nunka promovidu, ha'u hanoin Sua Exelénsia ami sei hato'o ba Konsellu Ministru kona-ba asuntu ida-ne'e. Tanba funsionáriu sira-nia direitu ida maka atu nia iha progresaun karreira. Infelizmente, dala ruma ba tes, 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 liu tiha tinan, balu tinan 10 ona, balu kuaze tinan 10 la liu. Entaun, ita la dehan katak promosaun por antiguidade ne'e atu automátiku. Maibé nia tenke preenxe fali rekizitu seluk, exetu teste. Nia preenxe rekizitu hanesan, por ezemplu, nia tenke kompleta nia sertifikadu formasaun ruma, nia tenke kompleta nia avaliasaun dezempeñu ruma, mak nia foin bele ba preenxe. Ida-ne'e ami sei hato'o, seluk mak ita sei iha tempu badak, horisehik ami hakerek ona karta ba ajénsia internasionál, por ezemplu, Banku Mundiál, ba Prosivu, atu bele hahú ona husu mós ajuda sira-nian. Ajuda sira-nian tanba sira prontu hela para atu ajuda. Liga ho peskiza ka, ou survey, ou estudus, ami ko'alia mós ho INCT, Institutu Sientífiku i Teknolojia, para atu komunika hela, oinsá mak hahú ona halo estudu sira kona-ba definisaun tamañu forsa de traballu. Ne'ebé, ha'u hanoin ida-ne'e mak sai prioridade ba ami-nian, i ami-nia espetativa katak se define ona tamañu forsa de traballu, ami hanoin katak tinan oin ne'e, ita bele hakat ona ba prioridade seluk, maka hahú ona rekrutamentu ba funsionáriu sira, liuliu ita atu rezolve tiha asuntus sira ohin ita-boot sira foti ne'e, asuntus be ajente administrasaun nian. Obrigadu. Oke. Karik resposta tuan? Iha, ita sei iha tempu 30 minutos. Ne'ebé ha'u fó tan lai ba, orsida mak halo rezumu jerál. Tuirmai VIP. Halo favór, VIP. Depois mak Klabe, depois mak prezidente na'in-rua iha oin ne'e, ikus liu maka Maubisse. Rádiu Moloko Maubisse. Oke. VIP. Ida de'it mós bele, Se bá liu rua, se rua labele ida de'it, ne'e ka? Labele rua. Oke, halo favór, VIP. Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ha'u Lusitania Soares Barreto, husi média VIP TV. Di'ak, ha'u-nia perguntas rua de'it no simples de'it. Perguntas ida mak hanesan ohin belun husi Tatoli nian husu ona katak reforma ida, idade 60 anos ba leten ninian ne'e. Entaun ida-ne'e lalika husu ona, ha'u hakarak husu tan katak ida-ne'e reforma duni ka lae. Depois, se reforma duni, idade ida ne'ebé mak sei aprova? Idade 65 ka, ou idade 60 mak sei reforma? Oke. Depois, perguntas tuirmai maka kona-ba asesór sira. Asesór. Hanesan ohin Sua Exelénsia hatete ona, katak wainhira asesór sira asume iha, funsionáriu balun asume kargu ne'ebé mak hanesan asesór ne'e priviléjiu boot tebes. Maibé ita haree iha ministériu balun, se la sala ha'u mak sala, ita labele hatene, maibé informasaun ne'ebé ha'u hetan, katak iha ministériu balun mós iha asesór liu 20 ba leten. Ida-ne'e kontra Komisaun Funsaun Públika nia regras ruma ka lae? Oke. Ha'u hanoin hanesan ne'e, obrigadu. Ne'e di'ak. Singkat ne'e ha'u gosta. Oke, labele halo komentáriu barak liu. Ba Labe. Labe TV. Halo favór. Satu. Oke, halo favór. Di'ak, ha'u naran kompletu Honório Guterres, ha'u husi Labe, ha'u tama direta ba iha perguntas. Governu eletróniku nia prosesu no progresu ne'e oinsá? Tanba ita haree, nonu governu lansa tiha sistema eletróniku ba tratamentu pasaporte, mas agora lakon totál. Oke. Exelénsia garante ka lae kargu xefia sira-ne'e bele uza teknolojia sira-ne'e nia koñesimentu kle'an ka lae? Tanba balu dala ruma rejistu de'it email mós difisil la halimar. Oke. Loos ona? Rua ne'e de'it? Sin, ida tan mak ne'e. Oi, ne'e, oh, ida, loos, rua. Funsionáriu sira ne'ebé maka daudaun barak liu instituisaun sira-ne'e, ita atu redús ka oinsá? Oke. Tanba ohin esplika ona katak funsionáriu ida tenke halo servisu ba nia atividade loroloron. Se la iha karik, ita-nia desizaun ne'e saida? Oke, obrigadu. Obrigadu. Labe. Tuirmai, Prezidente TLPU. Ne'e mós dala barak ko'alia barak hotu, mais rua de'it. Oke, ha'u pergunta rua ho sorin ne'e. Na'i, ita mak ukun, ita mak defende funsionáriu sira. Maibé, rona, maibé, wainhira ema 1200 iha Ministériu Edukasaun kanta, ita la pernah kanta ba ida-ne'e. Ne'e ida. Tuir fali mai, ita atu reforma ba sistema ka ou reforma ba ema? Se reforma ba ema katak iha 37.000, tinan ida-ne'e, ita-nia planu ba oin, atu reforma ema hira, no atu rekruta ema hira. Oke. Tanba, iha tempu ne'ebá Primeiru-Ministru agora daudaun, Xanana Gusmão, ko'alia iha Cipinang katak, wainhira Timor ukun an, ha'u presiza de'it ema 16, ema 16.000. Obrigadu. Oke, obrigadu, TLPU. Sim, senhor. Singkat, padat, jelas. Halo favór, i pasti. Prontu, Prezidente UPJZL. Obrigadu, Exelénsia. Ha'u-nia respeitu, Prezidente Komisaun Funsaun Públika. Pergunta badak de'it. Ita, husi dadus ne'ebé Prezidente temi, 37.000 funsionáriu. Ha'u-nia pergunta mak ne'e, sira iha kapasidade ka lae? Tanba sá maka governu ida troka governu ida, sempre mosu rekrutamentu, mosu hatama ema. Será que sira lori de'it karta mós sira labele? Ne'e maka membru governu ida mai, tenke mai ho ema ida atus resin. Depois, ida fali, liga ho ita-nia teknolojia agora ne'ebé maka'as tebes. Iha ka lae ministériu sira-ne'e, iha ona planu atu adapta ba sistema sira-ne'e? Tanba funsaun públika maka sai hanesan, dala barak dehan, sai hanesan fuan ba Estadu ida-ne'e, fuan ba governasaun. Mas ita preparadu ka lae? Obrigadu. Oke. Obrigadu. Ikus liu ba Rádiu Maloka Maubisse. Jestór Rádiu Maloka Maubisse. Boa tarde ba meza, ami husi foho, ami ikus. Ha'u to'o agora, ha'u sei dúvida hela kona-ba ita hatene katak iha governu ida tun ida sa'e, sempre fó biban ba iha funsionáriu sira atu halo formasaun ka treinamentu iha rai-liur ka, ou mós rai-laran, i mós fó mós eskola. Bele husi bolsa estudu. Maibé, depois de hetan formasaun ka treinamentu sira ka eskola hotu, fila fali mai, às vezes ke balu la hetan fatin. Ne'e, depois fila fali balu bá fali NGO sira. Ne'e lei mak fó dalan ka, ou ne'e polítika? Ida seluk, funsionáriu sira hetan promosaun husi kargu sira, hanesan ohin señór prezidente esplika ona. Maibé ita Timor ne'e terbalik konfuzaun. Se nia husi funsionáriu baibain, bele sai ba iha xefe seksaun, ba xefe departamentu, ba diretór, et cetera. Maibé depois de governu foun fali mai, la'ós fó nia para aumenta fali, lae, hatún liu nia tun ba funsionáriu baibain. Se ida-ne'e mak akontese beibeik maka ita atu halakon korrupsaun iha Timor-Leste ne'e susar. Di'ak liu 5 anos ne'e ne'e, ha'u goza tiha lai, atu na'ok ka la na'ok, atu hetan ka la hetan, ne'e urusan ha'u-nian. Ok. Obrigadu barak. Obrigadu. Portantu, señór Prezidente, iha pergunta badak-badak lima. Ne'ebé ha'u hanoin molok Prezidente responde, ha'u responde balun ke bele loke tan Prezidente nia hanoin balun tan tanba hanesan ohin kolega sira hatete kona-ba ida, funsionáriu barak ne'e orsida ida sa'e, ida tun. Portantu, ita tenke halo diferensa entre membru governu, gabinete ho diresaun, ne'e ka? Portantu, iha lei, baze ba lei, membru governu ida iha nia gabinete, ne'ebé gabinete ne'e ida be uluk membru governu ida uluk iha, nia kuandu hotu ona nia mandatu, nia hotu ona. Portantu, membru governu foun, iha lei hatete katak nia bele foti ema ne'ebé ke nia bolu dehan iha konfiansa, iha lealdade ba nia atu hala'o servisu gabinete nian. Maibé kuandu kona-ba diresaun nian, ne'e rekrutamentu ne'ebé tuir regras funsionalizmu públiku nian. Ida-ne'e atu reforsa. Ohin mós iha pergunta ida antes, katak funsionáriu barak, às vezes dehan, narsá la to'o, nusá mak la hasai, i tanba osan sei to'o ka lae atu selu. Portantu, ne'e iha regra. Portantu, se ita relasiona ho Ministra Finansas nia deklarasaun, ida-ne'e atu hanesan fó hanoin, la'ós tanba dehan osan la iha. Osan, bainhira rekruta ema, ne'e tanba iha osan ne'e iha ona maka rekruta ema. Portantu, karik ida-ne'e Ministra Finansas ne'e ema ne'ebé jere osan Estadu nian, nia fó hanoin para karik iha tempu oin, bainhira rekruta ema haree ba iha orsamentu. Mais ou menus hanesan ne'e, para labele, portantu ne'e hanesan hanoin ida ba ministériu sira atu bele, bainhira iha tempu oin atu rekruta, tenke baze ba osan orsamentu ne'ebé iha maka rekruta. Para labele to'o tempu balun ke bele la iha osan. Ok? Ne'e ba atu klarifika. Hanoin tempu tomak ha'u fó señór Prezidente bele responde. Di'ak, dala ida tan apresia ba Sua Exelénsia, no mós ba ideia ne'ebé mak partilla ona. Ha'u ho pergunta husi VIP ka? VIP, VIP. Reforma ne'e akontese duni ka lae? Ne'e sadik uitoan, mas di'ak. Prontu, ha'u hanoin se ita-boot sira akompaña karik, iha tempu hira liubá, ha'u hanoin iha Konsellu Ministru, Komisáriu na'in-rua iha ne'e hela, iha Konsellu Ministru, Sua Exelénsia mós akompaña, i halo tiha ona desizaun iha Konsellu Ministru kona-ba idade de reforma. Maibé nia prosesu ne'e hanesan ne'e, prosesu ne'e tanba reforma ne'e lei, ne'e regula ho lei, entaun ita presiza mós hetan autorizasaun, ita bolu dehan autorizasaun husi Parlamentu. I prosesu ne'e se la sala, agora daudaun bá ona Parlamentu. Ita presiza Parlamentu nia autorizasaun para Komisaun Funsaun Públika bele propoñe ona ba Konsellu Ministru kona-ba idade ne'e reforma iha 60 ka, 65 ka, 70 ka, et cetera. Entaun prosesu ne'e iha ona, ha'u hanoin parese ke iha ona Parlamentu, no husi Parlamentu kuandu mai ona ami, ita bele garante ida ohin dehan bele ka lae. Maibé polítika kuatru mandatu Komisaun Funsaun Públika nian maka dehan katak, em prinsípiu, reforma obrigatóriu. Kona-ba asesór sira, ha'u hanoin hanesan ohin Sua Exelénsia Señór Sekretáriu Estadu mós ko'alia ona. Komisaun Funsaun Públika responsabiliza de'it, neste momentu, responsabiliza de'it ba funsionáriu permanente ho ajente. Kontratasaun ba asesores sira ne'e kabe ba kompeténsia tomak Ministériu ida-ne'e nian, iha parte ida-ne'e Sua Exelénsia Señór Ministru sira. Tanba ne'e maka Komisaun Funsaun Públika só bele propoin de'it oinsá mak iha futuru mai bele organiza mós kritériu sira, rekizitu sira, kona-ba kontratasaun ba asesór sira. Liga ho governu eletróniku, ha'u hanoin, oke, pasaporte ne'e ha'u hanoin ne'e servisu hamutuk ho TIC, ita hahú tiha. Buat ida governasaun eletróniku ne'e, ne'e prosesu ida mós. Ita la hanoin katak ohin ita dezenvolve, hotu-hotu bele utiliza kedas. Ne'e prosesu ida ne'ebé mak ita presiza mós. Ha'u foti ezemplu ida, iha Singapura, ne'e sira bolu sira-nia governasaun eletróniku ne'e, até ba to'o ferik-katuas sira mós, sira bele cek rasik sira-nia orsamentu liuhusi sira-nia telefone. Ida-ne'e presiza tempu. Entaun, prosesu hotu-hotu ne'e, ita hahú agora, ita bele hanoin ona, ita bele kalkula ona karik tinan 5 mai, tinan 10 mai, tinan 5 mai dala ruma iha ema 100 mak uza, tinan 15 mai dala ruma ema iha 200, kontinua nafatin. Ne'ebé, prosesu eletróniku, prosesu ida ne'ebé maka la simplesmente ita define ohin, ohin utiliza kedas, maibé ne'e prosesu ida ne'ebé maka ita tenke aprende beibeik mós, i ita tenke atualiza beibeik mós. Oinsá maka funsionáriu públiku sira-ne'e redús ka oinsá? Hanesan ohin Sua Exelénsia dehan, ha'u hanoin ita-boot hotu, ita hotu akompaña hela, funsionáriu públiku ne'e 37 mil ba leten, 37 mil resin, maibé em termos de força de trabalho ne'e mais de 50 mil. Agora, será que ita-ne'e ita redús? Hanesan ne'e, ha'u hanoin se ita ko'alia kona-ba forsa de traballu iha Timor, ne'e problema ida ne'ebé mak problema nasionál mós. Ohin loron ha'u hanoin katak Estadu, governu de'it maka hanesan disponibiliza para atu bele fó forsa, fó servisu ba timoroan ne'ebé maka mais de 20 mil resin. Enkuantu kompara ho ita-nia indústria sira seluk kuandu seidauk hahú, ne'e difikuldade. Maibé Komisaun Funsaun Públika nia hanoin maka ne'e. Ita tenke iha siklu ida ne'ebé mak klaru. Katak nia hahú servisu, depois de 60, 65 mai, nia tenke bá deskansa ona. Entaun, siklu ida-ne'e, ita bele iha mós prosesu ida. Ou ita aumenta, ou ita redús. Ha'u foti ezemplu ida. Ita agora iha 37 mil. Mas se karik tinan oin maka hahú ona reforma obrigatóriu, katak 4 mil ida hanesan ne'e reforma. Agora iha ne'e mak ita deside. Ita hakarak rekruta fali 500 ka, ita hakarak rekruta fali 2000 ka, ita hakarak rekruta 4000. Ne'e depende ba ita, depende mós ba estudu sira ohin. Entaun maneira de redusaun ka aumenta, só maneira siklu be, siklu rekursus umanus ne'e la'o normál ona, mak ita foin bele dehan reforma online. Kona-ba 1400, oke, ha'u bele dehan ne'e eis-profesór karik. Hanesan ne'e, Komisaun Funsaun Públika nia papél até ba asegura de'it funsionáriu sira ne'ebé maka tama ona hanesan funsionáriu públiku. Liga ho eis-profesór sira, ha'u hanoin durante ne'e ita akompaña muito bem problema sira-ne'e hotu, maibé Komisaun Funsaun Públika nia papél seluk maka atu garante dehan katak hotu-hotu ne'e bele iha asesu ho transparente ba administrasaun públika. Liuhusi teste ida foin daudaun ne'e. Se karik, i husi, ha'u hakarak aproveita mós. Husi 1400 ne'ebé mak durante ne'e protesta, kuaze iha 600 resin mak asesu tiha ona ba, rejistu tiha ona ba bolsa de kandidatu. I husi ne'e, iha 200 resin pasa ona. Entaun, ida-ne'e mak Funsaun Públika nia garantia katak ita la diskrimina ema ida, ita la haree ba sé-sé de'it, hotu-hotu ne'ebé mak asesu ba atu ingresu ba administrasaun públika permanente, ita fó dalan. Ita-boot sira mós bele akompaña katak teste ida foin daudaun ita halo ne'e transparente tebetebes, sé mak liu, liu, sé mak la liu, la liu. Nia liga de'it diretamente ho komputadór. Sai husi ne'ebá mai nia haree kedas, se nia la liu, nia kloin buis uitoan, se nia liu, nia hamnasa, nia fó obrigadu. Prosesu ida-ne'e, entaun, komisaun nia papél maka atu garante prosesu oinsá mak tama ba funsionáriu públiku. Reforma sistema ka ema, ne'e, obrigadu ba atu klarifika. Ha'u hanoin ohin, ema, hanesan funsionáriu públiku ne'e ema, ne'e rekursus umanus. Rekursus umanus tenke servisu wainhira sistema mós fó fatin ka ou favorese nia servisu ne'e. Tanba ne'e mak ami hanoin dehan hahú ho mellora sistema, i ikus mai ita bele atualiza ema sira iha laran ho kualidade, ho dedikasaun. Entaun, ita hahú iha ne'e, sistema maka hanesan ohin ita dehan katak karreira sira-ne'e parte sistema, komunikasaun sira-ne'e parte sistema. Maibé ema ita hahú husi ne'ebé, ita hahú husi prosesu rekrutamentu ne'e, hahú husi formasaun ne'e. Entaun ita bele dehan katak reforma ne'ebé ita hahú ne'e, tantu ita hahú husi sistema, tantu mós ita hahú husi rekrutamentu sira ne'ebé mak mai. Pergunta sira tuirmai, 37 mil iha kapasidade ka lae? Ne'e, ha'u hanoin ita ukun an kuaze tinan 20 resin ona be, ha'u bele garante iha ne'e katak kapasidade funsionáriu ne'e ne'e sin iha. Ita kuaze reprezenta tiha ona nasaun Timor-Leste ba nasaun hira-hira, ema sempre apresia tebes. Pergunta mós dehan katak sira bele adapta ho teknolojia agora ka lae? Sin, sin, ne'e mak, ne'ebé, atu dehan katak kapasidade iha, sin, kapasidade iha. Ita-nia importante ne'e mak oinsá ita kria ambiente ida di'ak atu bele akumula ema hotu-hotu ne'ebé mak iha kapasidade no iha kualidade para atu serví. Tan ne'e mak ita dehan katak mai ho reforma sistema. Teknolojia ne'ebé mak aas, bele adapta an ka? Sin, teknolojia ne'e, ne'e prosesu. Ne'e prosesu. Nasaun barbarak, ohin loron mós buka hela para atu halo edukasaun sívika ida, ba tantu ne'e ba dirijente sira, ba nia ema hotu-hotu para atu bele abitua ho sistema foun sira. Ne'ebé, sistema teknolojia, sistema ne'ebé mak iha mundu tomak adapta, maibé mundu tomak mós, nasaun sira hotu mós sempre fó prioridade ba ema hotu-hotu atu bele forma nia an para atu bele utiliza sistema ida-ne'e. Agora, ikus liu, rádiu Maubisse nian, Molok Maubisse nian. Oke, tanba sá maka funsionáriu sira bá tiha formasaun, bá tiha bolsa estudu, fila mai buka fatin seluk. Sin, resposta simples maka ne'e. Ita ohin, se akompaña karik, ami dehan katak karreira ne'ebé maka ita atu aprezenta ne'e, para atu bele mós atualiza funsionáriu sira ne'ebé mak tuir formasaun. Ne'e mak hanesan ohin ita dehan ne'e katak funsionáriu mak nia ingresu ba funsionáriu públiku ho grau lisensiatura. Se karik nia oportunidade di'ak ba tuir karik bolsa estudu, nia fila mai nia ita reajusta nia tuir grau ne'ebé mak nia iha. Entaun iha ne'e ita bele dehan katak ita apresia ona grau akadémiku ne'ebé mak nia iha. Maibé la'ós ida-ne'e de'it, ita presiza mós katak kritériu sira seluk para atu bele koloka nia iha fatin sira ne'ebá. I ha'u hanoin ida-ne'e, sistema ida-ne'e mós, sistema ne'ebé mak ita propoin mós, para atu bele garante katak funsionáriu ida, kuandu ita ko'alia kona-ba karreira, kuandu ita ko'alia karreira ne'e katak sai hosi baze ida sai ba leten. Tanba ne'e mak ita dehan katak, se nia hosi, hanesan ohin ha'u dehan iha inísiu ne'e, se nia mai hosi xefe seksaun karik, depois de nia halo rotasaun iha área ne'e, se nia hetan dedikasaun di'ak, nia bele promovidu ba xefe departamentu. Agora, perguntas. Se nia ba xefe departamentu mak la ba diretór, prontu. Nia bele ba fali ita bolu dehan karreira funsionál. Karreira funsionál ne'e katak la'ós karreira diretores, maibé nia ba halo nia funsaun sira ne'ebé maka no mínimu hanesan ho nia karreira ida, karreira estruturál. Ne'ebé, ita sempre dehan katak iha karreira estruturál no iha karreira funsionál. Se nia ba diretores, se nia remata ona nia mandatu no la promovidu karik ba diretór jerál, entaun nia la'ós dehan tun fila fali mai staff, maibé nia ba halo funsaun sira ne'ebé mak ekivalente ho nia esperiénsia ida diretores ne'e. Se nia ba sai karik diretór jerál, i ida-ne'e mak ita-boot sira haree se uluk ne'e, ideia ida uluk ne'e, filozofia ida uluk hodi kria senior profisionál ida-ne'e. Katak se nia la'ós ona diretór jerál, nia bele ba karreira ida senior profisionál ne'e. Infelizmente, ida-ne'e mós implementasaun seidauk di'ak, tanba ne'e maka kuaze ema hotu-hotu hanoin katak nia bá to'o leten nia bele tun fali mai to'o ida sira-ne'e liu. Entaun, ita hahú tiha ona, hanoin iha mandatu sira ba kotuk hahú tiha ona iha dekretu-lei ida senior profisionál ne'e, nia hanoin ida-ne'e. Kuandu nia bá ona diretór jerál, nia bele bá fali karreira ida senior profisionál ne'e, ho nia papél ida hanesan mós asesoria, bele fó mós konseptór, bele halo mós relatóriu ruma. Infelizmente, ita hanoin katak ida-ne'e iha hela prosesu nia laran seidauk remata. Ha'u hanoin ida-ne'e maka resposta ruma ba ita-boot sira, obrigadu. Obrigadu barak ba kolega sira, ita bele fó aplausu ida ba señór Prezidente, ba nia esplikasaun. Agora hanesan be Sekretáriu Jerál TLPU ne'e, ita sei iha 5 minutos de'it, ne'ebé Sekretáriu Jerál ne'e, ema ida ke iha enkontru barbarak, sempre ko'alia barak duni. Mas ha'u fó pergunta ida de'it, ikus, labele rua, ida de'it, ikus, ho be Sekretáriu Jerál AJTL. Ikus, ida, ida, la rua, ida, ida, oke? Sekretáriu Jerál TLPU ho Sekretáriu Jerál AJTL. Pergunta, Señór Prezidente Komisaun Funsaun Públika, bele hato'o netik dadus ruma mai, relativamente ho funsionáriu públiku sira ne'ebé mak durante ne'e rezigna an ona husi sira-nia funsaun. I ho razaun saida maka sira rezigna an husi ne'ebá. Bele esplika ida-ne'e mai ami públiku. Ida segundu, la iha segundu. Obrigadu, señór Sekretáriu Jerál. Ba Sekretáriu Jerál AJTL. Ya, obrigadu, Sua Exelénsia Prezidente Funsaun Públika, ha'u naran Cássio Pinto, ha'u jornalista, alende ne'e mós hanesan AJTL reprezenta jornalista. La fake news. Prezensa ne'e. Ha'u hatene, la fake news, mas hanesan Sekretáriu Jerál AJTL. Halo favór. Ohin ha'u-nia perguntas ne'e mosu bainhira resposta ikus liu ne'e. Husi Prezidente Funsaun Públika nian. Sin. Durante ne'e ami haree funsionáriu públiku sira ne'ebé maka atu promove ba iha kargu ruma, sira ne'e tenke envolve iha partidus polítiku. Ne'e hotu-hotu. Entaun nia afeta ne'e maka ba iha servisu ministériu ne'e rasik. I to'o agora la iha ema ida onestidade atu muda sistema ida-ne'e. Agora, Prezidente Funsaun Públika rasik mós mai husi appointment polítiku. Ne'e ka? Hatene ka? La tanba, fake news, tanba ita média seidauk haree katak hetan rekrutamentu profisionál ruma para atu bá jere funsaun públika tuir estatutu funsaun públika ninian. Obrigadu. Entaun, ida-ne'e problema. Obrigadu, Sekretáriu Jerál. Ne'e mós informasaun di'ak. Prontu. Obrigadu. Señór Prezidente, ha'u hanoin ita bele responde ho rezumu de'it. Tanba ita-nia tempu hela 3, 4 minutos. Tá bom. Di'ak, dadus rezigna an. Ha'u hanoin funsionáriu públiku permanente la rezigna. Maibé, se ko'alia kona-ba kargu, ha'u hanoin kuaze 1000 resin, 1000 resin ne'ebé maka agora daudaun ne'e sira husu hela lisensa, tantu sein vensimentu ka lisensa espesiál, i bá asume kargu seluk. Ne'ebé, por enkuantu, númeru sira-ne'e mak ne'e. Nia la lisensa sai husi funsionáriu públiku, mas nia lisensa bá fali, asume fali kargu seluk ou funsaun seluk. Agora, pergunta ida ikus ne'e interesante. Funsionáriu sira ikus-ikus ne'e tenke afilia uluk ba partidu. Partidu maka foin bele. Ne'e se Prezidente Funsaun Públika maka loke partidu ida mós kala. Mas hanesan ne'e. Ha'u hanoin informasaun sira iha média kona-ba dehan katak tenke afilia uluk maka hetan pozisaun. Ha'u hanoin informasaun ne'ebé maka ita presiza ke'e ho kle'an, ita presiza analiza. Na realidade, ita bele garante iha ne'e katak funsionáriu lubuk ida mai ho diferentes ideias. Ha'u hanoin iha ministériu lubuk ida ladún haree ba ema dehan katak kores. I tanba ida-ne'e mós, Maka, hanesan ohin ami esplika ne'e. Kuandu ita hadi'a ita-nia sistema karreira ho didi'ak, ha'u-nia momentu ida ema hanoin katak partidu ne'e, ne'e opsoens. Partidu ne'e, ema momentu ida ema dehan ne'e buat ne'ebé maka direitus polítikus sidadaun ida nian. Maibé nia labele lori fali tanba iha administrasaun. Ohin ha'u dehan uitoan dehan katak, termu nia dehan, epá, ha'u di'ak liu ba envolve tiha partidu para mai ba diretór jerál kedas. Ne'e, hanoin ida. Maibé se karik ita dehan katak karreira estruturál ne'e, antes ba diretór jerál, tenke mai lai husi xefe departamentu, ba diretór nasionál, ba diretór, xefe departamentu, diretór nasionál, foin mak ba diretór jerál, ha'u hanoin se nia staff hela, nia ba afilia mós, mai nia rekizitus ne'e la natoon. Ne'ebé ita dehan katak, la'ós de'it Timor, nasaun-nasaun sira ne'ebé mak iha foos konflitu, nasaun-nasaun ne'ebé mak iha prosesu dezenvolvimentu, ema dehan katak, entre administrasaun públika ho polítika ne'e, kuaze entre rua ne'e ne'e misturadu. Polítika ou administrasaun públika. I husi esperiénsia nasaun sira ninian, ikus mai sira reforma. Reforma atu garante dehan katak funsionáriu públiku sira, iha momentu ne'ebé maka asume sira-nia papél hanesan sidadaun, tenke ba vota, ba vota. Depois de vota, ita bele haree dehan nia tenke fila fali ba nia knaar ida loroloron ne'e hanesan administrasaun públika. Hanesan mak ohin ha'u foti dehan katak ezemplu ida maka Singapura, funsionáriu públiku sira hetan bem estruturadu, karreira ne'e di'ak tebetebes, maibé ida ne'ebé mak labele ko'alia, proibidu tebetebes ne'e mak labele ko'alia kona-ba polítika. Ita hotu mai atu bele, se ita-boot sira, média sira, ita hotu mai tau ideia hamutuk, para atu bele ita konstrui administrasaun ida ne'ebé mak forte, administrasaun ida ne'ebé maka foka liu, dedika an liu ba atendimentu komunidade, enkuantu polítika ne'e hanesan de'it instrumentu ida para nia bele ezerse nia funsoens polítika ou opsoens sira. Enkuantu nia fila fali hanesan funsionáriu, nia tenke sai hanesan funsionáriu loloos. Obrigadu. Obrigadu. Ha'u karik reforsa uitoan saida maka pergunta ida sekretáriu jerál nian interesante tebes atu bele ha'u bele reforsa uitoan prezidente Funsaun Públika nian. Iha lei eleitorál ne'ebá klaru katak iha distinsaun entre ema polítiku ho ema funsaun públika. Tanba ne'e iha lei eleitorál hateten hanesan ne'e. Bainhira ó hakarak funsionáriu públiku ida hakarak tuir kampaña, nia tenke tuir depois de 5:30. Tanba 5:30 nia sai ona husi servisu, nia hanesan ema sidadaun ne'ebé iha direitu polítiku ne'ebé hanesan sidadaun seluk, nia bele bá tuir kampaña. Maibé durante 8 horas dadeer to'o 5:30 loraik, nia funsionáriu públiku, nia labele tama. Exetu, kecuali, nia husu lisensa. Ida-ne'e maka tanba ne'e maka ohin prezidente hatete katak iha diferensa, iha distinsaun entre ou polítika ou administrasaun públika, ou funsionáriu públiku. Ne'ebé ida-ne'e iha. Agora, kona-ba ohin dehan katak atu tenke ser tama lai, afilia lai ba partidu mak ó tenke, ha'u hanoin, tuir ha'u-nia koñesimentu. Liuliu iha Primeiru-Ministru agora, Kay Rala Xanana Gusmão, nia sempre fó orientasaun hanesan ne'e. Iha governasaun, nonu governu konstitusionál, labele haree ba kór polítiku. Iha ministériu ida-idak, bainhira iha elementu ida ke mai husi kór ida-ne'e, kór A ou kór verde, kór mean, kór mutin. Maibé nia servisu di'ak, nia apoiu ba mandatu governu ne'e atu la'o susesu, nia mantein servisu. Maibé nia kór verde ka mean, maibé nia servisu la di'ak, ida-ne'e maka bele halo avaliasaun dezempeñu, bele troka. Ida-ne'e rekomendasaun Primeiru-Ministru nian katak labele servisu administrasaun públika haree ba iha kór polítika. Maibé haree prestasaun de servisu, dezempeñu, avaliasaun ne'ebé halo fulan-fulan ka tinan-tinan halo. Ne'ebé ida-ne'e atu bele atu reforsa uitoan saida mak ohin prezidente hato'o. Oke, ida-ne'e, señór prezidente, halo favór. Ha'u mente lalais de'it kona-ba influénsia kores. Será que iha kuatru mandatu ne'e iha influénsia kores ka lae? Kores hanesan ohin ita dehan ne'e. Se ita-boot sira bele akompaña karik teste ida foin daudaun. teste ida, teste bolsa kandidatura ne'e. Ne'e, ita-boot sira bele bá cek, kuaze ema sé-sé de'it pasa iha ne'ebá. Atu kór mutin ka, kór metan ka, kór mean ka, kualkér kór, hotu-hotu bele pasa. Até hanesan ohin ami dehan, sira 1400 ne'ebé maka protesta, protesta hela, husi sira 200 pessoas liu. Husi sira 200 pessoas konfirmadu pasa ona iha teste bolsa kandidatura. Signifika katak Komisaun Funsaun Públika iha tempu ida hanesan sidadaun, ami na'in hira hanesan sidadaun, ami espresa ami-nia direitu hanesan sidadaun, maibé kuandu bá tuur ona iha Komisaun Funsaun Públika, ita atu garante katak sistema hotu-hotu ne'e tenke transparente. Ita-boot sira dala ruma bele bá akompaña iha ne'ebá, tanba influénsia polítika ne'e bele hahú kedas husi rekrutamentu. Maibé kuandu rekrutamentu mak ita garante ona katak ne'e transparente tebetebes, ha'u hanoin hahú husi ne'ebá, ita hahú ona distinge entre polítika ho administrasaun públika. I karik ita-boot sira mós bele bá halo entrevista uitoan ba alin-alin sira be ida foin daudaun liu ne'e. Karik sira mai husi ne'ebé, sira halo saida, bele entrevista sira mós. Ita garante transparente ne'e. Obrigadu. Obrigadu ba señór Prezidente, ita aplauzu de'it ba señór Prezidente. Señór Prezidente, ha'u hanoin interesante tebes ita-nia mídia press ohin loraik iha fulan Jullu nian. I ita hotu hein katak saida mak ohin señór Prezidente hato'o, husi perguntas kolega sira-nian, husi média oioin, bele reforsa ona dadus ho hanoin ne'ebé karik kolega sira aban-bainrua atu halo notísia ruma, halo reportajen ruma, bele iha dadus. Maibé la taka mós dalan. Bainhira presiza nafatin, com certeza, Komisaun Funsaun Públika nia servisu fatin iha ne'ebá, loke nafatin atu bele sertifika tan, konfirma tan buat balun ke presiza atu halo. Ha'u hanoin, tanba tempu, ha'u agradese ba kolega sira hotu, liuliu señór Prezidente ho komisáriu na'in-rua, Prezidente Konsellu de Imprensa, ho komisária Isabel, ba Sekretária Ezekutiva Funsaun Públika nian, ho mós Prezidente UPZTL, Prezidente TLPU, no nia Sekretáriu Jerál, ne'ebé ko'alia, sei hakarak ko'alia tan, mas tempu mak la iha, Sekretáriu Jerál ZTL, ho kolega sira hotu, ha'u hanoin ita-nia enkontru mídia press ohin to'o ona ba ne'e, ha'u hakarak atu agradese dala ida tan ba Prezidente ho komisáriu na'in-rua, i mós hakarak agradese ba Timor Telecom ho TIC, ne'ebé apoiu tebes ba iha transmisaun direta ne'ebé halo husi RTTL, halo husi Tatoli, no mós husi SAP News ne'ebé mós halo transmisaun direta, husi VIP, husi SM News, no mós husi Media One Timor. I kolega sira seluk ne'ebé ohin akompaña, halo record ka grava de'it, com certeza orsida ka aban sei fó sai. I ita hotu hein katak esplikasaun señór Prezidente nian, bele mós públiku ne'ebé akompaña, bele hetan informasaun natoon, hodi nune'e, karik loron ruma bele halo nafatin mós pergunta oioin, atu bele responde iha oportunidade seluk. Agradese dala ida tan ba ouvintes telespetadores ne'ebé akompaña mídia press ba ohin loraik, i agradese mós tanba ouvintes telespetadores sira akompaña husi inísiu to'o rohan, i ba kolega sira ne'ebé iha salaun Ministériu Transportes e Comunicações, ha'u mós agradese ba kolega sira hotu, i mós espesiál agradesimentu ba ministru, ho dirijente sira iha Ministériu Transportes e Comunicações, tanba oferese salaun ida-ne'e ita bele halo enkontru boot ida-ne'e. Obrigadu barak ba ouvintes telespetadores, ita sei hasoru fali iha fulan oin, ho tópiku ne'ebé la hanesan, ho fonte ne'ebé la hanesan. Obrigadu barak i loron di'ak.